gu na Duaisean Litreachais 2021, còmhla riumsa, Joy Dunlop. Tha mi toilichte gu bheil sibh còmhla rinn airson nan leabhraichean Gàidhlig agus nan làmh-sgrìobhainn neo-fhoillsichte as fheàrr bhon a' bhliadhna a dh'fhalbh a chomharrachadh. Tha Comhairle nan Leabhraichean, an comann nam buidhnean a tha a' cumail taic riutha, gu h-àraidh Bòrd na Gàidhlig agus Alba Chruthachail. Agus co-cheangailte ri duaisean sònraichte, tha sinn ag iarraidh taing a thoirt do Chomann Gàidhealach Lunnainn, Leabharlann Bàrdachd na h-Alba, an t-Ollamh Dòmhnall Meek, teaghlach an Ollaimh Ruairidh MhicThòmais nach maireann agus Acair, agus cluinnidh sinn tuilleadh mun duaisean seo a-nochd fhathast. Tha sinn a' tòiseachadh leis an duais airson an làmh-sgrìobhainn neo-fhoillsichte as fheàrr do chloinn no òigridh ann an co-bhonn le Acair. Seo agaibh an geàrr-liosta. An Turtar a bha Giùlain na Talmhainn le June Greumach. Curstag, a' Chearc Ruadh le Liam Alasdair Crouse. Molly agus Dolly, na Fuadaichean bho Shealladh nan Caorach le Myles Caimbeul. Agus airson innse dhuinn cò de na sgrìobhadairean sin a tha air an duais a bhuannachadh, seo agaibh an craoladair agus an seinneadair Ruairidh MacCarmaig. Halò a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math, slàn sàbhailte agus deiseil airson toraidhean na farpais. Tha cruaidh fheum againn air leabhraichean ùra do chloinn is òigridh a tha sgrìobhte bho thùs anns a' Ghàidhlig, agus tha sinn an dòchas ann an ùine nach bi ro fhada gum bi cuid a th' air a' gheàrr-liosta ann an clò a dh'aithghearr. Ach an-dràsta, tha an duais airson an làmh-sgrìobhainn neo-fhoillsichte as fheàrr do chloinn no òigridh a' dol gu Liam Alasdair Crouse le Curstag, a' Chearc Ruadh. Sin thu fhèin, Liam, 's math a rinn thu, agus tha mi an dòchas gum faic sinn an leabhar agad ann an clò a dh'aithghearr. Uill, sin, 's e deagh naidheachd a tha sin gu dearbh. Tha, uill, bu thoil leam, aye, mar a thuirt mi roimhe, aye, 's e urram mòr a tha sin, bu thoil leam gu mòr taing a thoirt do Sgaraboil a thug deasachadh dhomh, air taic deasachaidh, agus a bha gam bhrosnachadh gu mòr. Sgrìobh mi, aye, ath-sgrìobh mi an leabhar a bha seo, fhad 's a bha mi air duais na sgrìobhadairean ùra fhaighinn, agus bha mi shìos airson sin, airson na bàrdachd. So sin a thug ormsa, tha mi a' smaoineachadh, beagan a bharrachd bàrdachd a chur ris. So mar sin, bu thoil leam taing mhòr a thoirt do Ghille-Bhrìghde. Chan eil mi cinnt-, chan eil mi buileach cinnteach an robh fios aige gun robh mi a' sgrìobhadh leabhar chloinne ann an riochd rannan, ach gu dearbh sam bith, tha mi airson taing a thoirt dhàsan cuideachd. Uill, bha beachd airson an leabhar chloinne seo nam inntinn fad ùine mhòr, ag innse na fìrinn, tha mi a' smaoineachadh gun do sgrìobh mi an toiseach ann an 2014, an dèidh dhomh tilleadh air ais Rhode Islands, bha mi greis ann an Rhode Islands, aye, thug sin ormsa sin a sgrìobhadh agus 's ann aig àm a' ghlasaidh sluaigh thòisich mi air a' phròiseact ath-nuadhachadh mar gum biodh agus tha mi gu mòr an comain ri Scara Wallace, a thug dhomh beagan deasachadh air, agus, aye, 's e sgeulachd a th' ann a tha, tha mi a' smaoineachadh, tha a' bruidhinn air a' chianalas a bhios daoine a' faireachdainn, ach bha mi airson sin a thionndadh air a cheann mar gum biodh agus sùil a thoirt air tro mheadhan na Gàidhlig ach dh'fhaodte air cuideigin a tha a' faireachdainn cianalas ach a tha a' dol air ais dha na Stàitean agus bha mi a' smaoineachadh, uill, gu dè am beàrr na cearc Rhode Island, Rhode Island Red, bha mi ag ionnsachadh na Gàidhlig a chionn fhada an t-saoghail, bha a h-uile eileanach, a h-uile Gàidheal a' tighinn thugamsa 's ag ràdh, "Oh yes, 's e na Rhode Island Reds a bh' againne." So tha mi a' smaoineachadh gun e sin a thug an toiseach beachd smaoineachaidh thugamsa. Meal do naidheachd, Liam, agus tha mi an dòchas gum faic sinn an sgeulachd agad a' nochdadh ann an ùine nach bi fada. Tha sinn a-nis a' gluasad air adhart ris an duais airson an leabhar as fheàrr do chloinn no òigridh a chaidh fhoillseachadh air a' bhliadhna a dh'fhalbh. Seo agaibh an geàrr-liosta. Foillsichte le Acair, Òran mo Sheanar le Catrìona Lexy Chaimbeul. Bho Luath Press, An Gille, am Famh, an Sionnach 's an t-Each le Charlie Mackesy, air eadar-theangachadh le Joanne NicEachainn. Bho Chlò a' Bhradain, Anna Ruadh le L. M. Montgomery, air eadar-theangachadh le Mòrag Anna NicNèill. Agus airson innse dhuinn cò am fear de na leabhraichean brèagha sin a tha air an duais a ghlèidheadh, bho Rapal air BBC Radio nan Gàidheal, seo agaibh Emma NicLumainn. Feasgar math, a chàirdean, tha mise seo ann an Leòdhas air latha gu math brèagha, 's tha mi an dòchas gu bheil sibhse às an èisteachd ann an deagh shunnd cuideachd. 'S e urram a th' ann dhòmhsa a bhith a' toirt seachad duais son na Duaisean Litreachais 2021, agus, uill, an duais, cò tha dol a bhuannachadh? Tha cuideigin còmhla rium an seo, 's e dol a thoirt beagan cuideachaidh dhomh, agus am faigh sinn a-mach cò tha air an duais a bhuannachadh. A bheil thusa airson fhosgladh, Alasdair? Dè tha seo? Tha sinne toilichte a ràdh gun e an leabhar airson an duais, an leabhar as fheàrr do chloinn is òigridh, a' dol gu Òran mo Sheanar le Catrìona Lexy Chaimbeul. Leabhar a tha sinn a' leughadh gu math tric san taigh againne. Meal do naidheachd, a Chatrìona Lexy. Tha e a' còrdadh rinne, is math a rinn thu. An e? Ach cha robh fhios agam air sin, tha sin mìorbhaileach. Meal do naidheachd. Taing. Ò, deagh naidheachd, tapadh leibhse. Aye, dìreach son taing mhòr, mhòr a thoirt dhan a h-uile duine aig Acair, dha Agnes agus an sgioba air fad a thug taic mòr, mòr dhomh, agus a tha air taic a thoirt dhomh aig a h-uile ìre dhan an dreuchd agam mar sgrìobhadair, agus taing a thoirt dhan a' bhuidheann àlainn a bha sin ann an Èirinn, a thug dhomh an togail-inntinn, Mòrag agus Chrisella a bha còmhla rium aig an àm, agus dha Eilidh a rinn na dealbhan àlainn, àlainn a bha sin. Agus dìreach dhaibh uile mìle taing, tha e dìreach mìorbhaileach. Uill, o chionn bliadhnaichean a-nis, chaidh mi air turas a dh'Èirinn, chuir Acair air dòigh an turas a bha seo dhomh fhìn agus buidheann de sgrìobhadairean, ionnsachadh mu dheidhinn sgrìobhadh airson clann, agus na sgilean eadar-dhealaichte a tha an cois a bhith a' lìbhrigeadh sgeulachdan airson daoine beaga. Agus fhad 's a bha sinn an sin, chaidh dùbhlan a chur oirnn feuchainn air sgeulachd a chruthachadh. Agus bha sinn a' smaoineachadh mu dheidhinn cuspairean a bha a' toirt buaidh aig clann. Agus bha mi a' feuchainn ri smaoineachadh 's dòcha air cuspair air nach robh daoine tric a' bruidhinn ann an leabhraichean cloinne, agus b' e sin an adhbhar a thagh mi sgrìobhadh mu dheidhinn cuideigin a' bàsachadh, no a bhith a' call cuideigin nad bheatha. Chan eil e buileach cho cruaidh sin anns an leabhar, tha e air a dhèanamh ann an dòigh gu math socair, ach bha mi ag iarraidh rudeigin a sgrìobhadh a bheireadh, tha mi a' creids, an cothrom do phàrantan bruidhinn ri clann mu dheidhinn bàs agus a bhith a' call daoine, rudeigin aig a bheil tòrr chlann ri dèiligeadh ris. Agus 's ann às a sin a thàinig am beachd agus sgrìobh mi sgeulachd. Agus bha an uair sin, chaidh bliadhna no dhà seachad, agus mu dheireadh thàinig e gu ìre far an robh e comasach dha Acair fhoillseachadh. Agus 's e Eilidh Muldoon a rinn na dealbhan air a shon, agus an obair a rinn ise, bha e dìreach iongantach, bha e cho bòidheach, thug i beatha dhan an sgeulachd, bha e dìreach ùr agus uabhasach, uabhasach faisg dhomh cuideachd, oir chuir i tòrr dhi fhèin ann, agus 's e obair gu math pearsanta a bh' ann dhìse agus dhomh fhìn cuideachd. Meal do naidheachd, a Chatrìona Lexy, abair leabhar àlainn. Tha an dà dhuais airson an làmh-sgrìobhainn neo-fhoillsichte as fheàrr do dh'inbhich. Agus tha cothrom an seo aig sgrìobhadairean ùra agus sgrìobhadairean stèidhichte a bhith a' cur obair gu tur ùr air beulaibh nam britheamh. Seo agaibh an geàrr-liosta. A' Ruith Eadar Dà Ghràdhan le Màrtainn Mac an t-Saoir. Mar Chlach a' Ruith le Gleann le Cairistìona Stone. Seanchas nan Creag le Alasdair Paul. Agus tha Eòghann MacEanraig an seo airson innse dhuinn cò an sgrìobhadair a tha a' gleidheadh na duais. Halò a chàirdean, tha mi sa Ghearasdan a-nochd, ach b' fheàrr leam fada fichead gun robh sinn cruinn còmhla a' dèanamh thoradh ghealaich dhòigheil airson na duaisean seo. Co-dhiù, tha mi toilichte a bhith cuide ribh air-loidhne airson an sgrìobhadh ùr as fheàrr a chomharrachadh. Agus 's e an neach a tha air duais airson an làmh-sgrìobhainn neo-fhoillsichte as fheàrr do dh'inbhich a bhuannachadh, Màrtainn Mac an t-Saoir airson A' Ruith Eadar Dà Ghràdhan, cruinneachadh de bhàrdachd làidir ùr. Meal do naidheachd, a Mhàrtainn, agus bidh sinn a' coimhead air adhart ris a' chruinneachadh agad fhaicinn ann an clò. O, uill, tha e faireachdainn mar sin, agus gun robh mi an ath sheachdain a thig an naidheachd sin. O, wow. Ach bha mi uabhasach toilichte. Wow. Just a ràdh. Uill, car, uill, toirt brosnachadh dhòmhsa. Toirt dearbhadh a choreigin gu bheil daoine a' faicinn luach às an rud a tha mi a' dèanamh. 'S e rud a bh' ann, 's e, thàinig am beachd thugam saoil am biodh seo a dhèanamh, 's tha, 's e, 's ann leat fhèin a tha thu ga dhèanamh, agus 's e slighe caran fada a th' ann gus an leithid a thoirt gu buil, agus 's e, tha obair gu leòr fhathast ri dhèanamh air a' bhàrdachd a thaobh deasachadh is mar sin, ach, well, yeah. Tha mi fìor thoilichte an naidheachd sin a chluinntinn. Uill, tha, gu dearbh, an toiseach, mar a dh'fheumas an toiseach taing a thoirt dhan teaghlach, chionn tha iad, you know, tha iad air a bhith gu math taiceil dhomh, agus thug iad dhomh cothrom agus an ùine a bhith air falbh bhuapa agus a bhith a' sgrìobhadh, gu h-àraid às a' Chuimrigh. Agus b' fheàrr leam dìreach taing a thoirt dha na daoine ris an do choinnich mi air mo shlighe às an dà dhùthaich, a bha gu math, you know, gu math laghach, agus gu math fosgailte agus a sheall pàirt dhen dualchas agus an cultaran agus thu fhèin dhomh, saoilidh mi. Dìreach feuchainn smaointinn gu duine sònraichte eile ann, agus dh'aois aig Comhairle nan Leabhraichean, a thug misneachd dhomh agus brosnachadh agus beagan taic airgid dhomh cuideachd airson a leithid a ghabhail às làimh. Tha mi a' smaointinn gur sibhse a bha air taing cuideachd. Tapadh leibh. So, beagan a bharrachd, tha mi air a bhith a' sgrìobhadh bàrdachd thar nam bliadhnaichean, ach tha mi airson dìreach beagan a bharrachd bàrdachd a sgrìobhadh. Thàinig bàrdachd thugam ann an Catalonia, 's ann an sgìre faisg air a' chrìch eadar an Spàinn agus an Fhraing a bha sin, agus dìreach chaidh mo ghluasad gu bàrdachd. 'S an uair sin air a thighinn, bha mi car a' smaointinn dè bu chòir a dhèanamh leatha. Agus thàinig am beachd thugam gum biodh e caran inntinneach a bhith a' dol dhan a' Chuimrigh. Agus, well, tha mi a' dol a ràdh an aca coimeas a dhèanamh eadar gnothach Chatalonia agus na Cuimrigh, ach chan e coimeas ann an dòigh, fhios agad, ro fhollaiseach, tha mi an dòchas, ach dìreach a' faicinn an robh, fhios agad, an robh rudan ann a dh'fhairich mi 's a chunnaic mi ann an Catalonia, fhios agad, a bha coltach riutha às a' Chuimrigh, no gu math diofraichte. Agus 's iomadh rud a bha gu math diofraichte. Ach bha rudan ann cuideachd, saoilidh mi, a bha aca ann an common ri chèile. So, 's e sin, tha mi dhan Chuimrigh agus tha mi cinnteach gun sgrìobh mi aon 80 dàn uile gu lèir às an dà dhùthaich, mar gum biodh, 's tha mi sin a' cumail sìos gu math leth-cheud no leth-cheud 's a dhà san chruinneachadh sin. 'S math a rinn thu gun teagamh, a Mhàrtainn, agus tha mi an dòchas gum faic sinn an cruinneachadh agad air fhoillseachadh ann an ùine nach bi fada. A-nis, tha cothrom agaibhse aig an taigh drudhag beag eile a chur nur gluaineachan fhad 's a dh'èisteas sinn ri beagan ciùil. Slàinte! Tha sinn a' tòiseachadh an dàrna leth den oidhche le duais Chomunn Ghàidhealach Lunnainn airson an leabhar fhicsean as fheàrr a chaidh fhoillseachadh air a' bhliadhna a dh'fhalbh. Tha Comhairle nan Leabhraichean taingeil airson na taice bho Chomunn Ghàidhealach Lunnainn a tha a' leigeil leinn an duais seo a bhuileachadh. Agus seo na leabhraichean a tha air geàrr-liosta na bliadhna-sa. Foillsichte le Arcas Publishers san Òlaind, Deirdre agus an Rìgh le Jason Bond. Foillsichte le Clàr, Fon Choill le Calum L. MacLeòid, agus cuideachd bho Chlàr, Hiort le Iain F. MacLeòid. Agus 's e Kathleen NicAonghais a tha cuide rinn airson innse cò choisinn na duais. Feasgar math, a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil na duaisean litreachais a' còrdadh ribh, agus ma tha sibh coltach riumsa, dèidheil air deagh sgeulachd, chan fhear sibh an còrr na nobhail a bhith nad làimh, agus gu dearbh fhèin, tha sgeulachd anns a' Ghàidhlig cho math ri rud sam bith ann an cànan sam bith, agus nobhailean ùra a' tighinn a-mach a h-uile bliadhna. Tha e na urram mhòr a bhith ag innse dhuibh cò a tha air duais Chomunn Ghàidhealach Lunnainn airson an nobhail fhicsean as fheàrr a bhuannachadh am-bliadhna. Agus 's e sin Fon Choill le Calum L. MacLeòid. Meal do naidheachd, a Chaluim, is cuiridh mi seo air an liosta leughaidh agam. Ò, well. Ò. Mìle taing. Well. Meal do naidheachd. Wow. Okay. I mean, gu math. Wow, sin, yeah, well, mar a tha e, bu chòir gu bheil e soilleir nach eil, yeah, tha mi fada nas fheàrr le facal sgrìobhte na am facal labhairt. 'S e, mar a thuirt mi, 's e urram mòr a bh' ann dìreach a bhith a' nochdadh air a' gheàrr-liosta sa chiad dol a-mach, ach a bhith a' buannachadh na duaise, 's e, yeah, 's e dìreach an rud as fheàrr a thaobh sgrìobhadh a thachair rium a-riamh, agus bu mhath leam taing, feumaidh mi taing mhòr a thoirt do a h-uile duine aig Clàr a dh'fhoillsich an nobhail, agus an taic a tha iadsan air sealltainn dhomh thairis air na bliadhnaichean, agus a h-uile duine aig Comhairle nan Leabhraichean, a tha cho cuideachail agus cho deònach cothroman a thoirt do sgrìobhadairean ùra agus sgrìobhadairean òga. Tha mi fhathast ag ràdh gur e sgrìobhadair òg a th' annam. Agus cuideachd, a h-uile duine a chuidich mi leis ag innse na sgeulachd seo agus a chuir fàilte cho blàth orm nuair a bha mi a' còmhnaidh ann an Canada, agus mo theaghlach air fad, a tha air a bhith dìreach cho cuideachail, fhad 's a bha mi a' sgrìobhadh seo, an nobhail seo. Bha e doirbh a bhith a' sgrìobhadh an nobhail seo agus bha sinn ann an suidheachadh car neònach le a bhith a' fuireach ann an Canada agus air falbh bhon teaghlach againn fhèin is stuth mar sin. Ach tha rudan mar seo dìreach a' dèanamh gum biodh e. So mìle taing dhuibh uile. 'S ann stèidhichte ann an Canada anns a' deireadh an 19mh linn a tha e, a' coimhead air coimhearsnachd Ghàidhealach a tha a' fuireach ann an tuaisceart Quebec, agus mar a dhèilig iadsan leis an t-suidheachadh a dh'èirich nuair a chaidh buill den choimhearsnachd sin, Dòmhnall Moireasdan, Megantic Outlaw, mar a bh' aca air, chaidh esan fon choill agus chuir Riaghaltas Feidearalach Chanada, tha mi a' smaoineachadh gur e 4,000 dollar air a cheann. So, 's ann a' coimhead air an sgeulachd sin, air Dòmhnall, dè rinn e agus an teaghlach aige, Ach cuideachd a' coimhead air a' choimhearsnachd air fad. Meal do naidheachd, a Chaluim, 's tu a tha airidh air, agus ar taing a-rithist do Chomann Gàidhealach Lunnainn. Ann an 2021, tha sinn a' comharrachadh 100 bliadhna bhon a rugadh am bàrd ainmeil agus a' chiad chathraiche de Chomhairle nan Leabhraichean, an t-Ollamh Ruairidh MacThòmais. 'S e urram air leth a th' ann gu bheil teaghlach Ruairidh air cead a thoirt dhuinn ainm a chur air an duais airson an leabhar bhàrdachd as fheàrr. Tha sinn cuideachd taingeil gu bheil Leabharlann Bàrdachd na h-Alba air taic a chur ris an duais shònraichte seo. Agus seo na leabhraichean a th' air a' gheàrr-liosta. Foillsichte le Clàr, Fo Bhlàth le Niall O'Gallagher. Cuideachd bho Chlàr, Leanabachd a' Cho-ghleusaiche le Crìsdean MacIlleBhàin. Agus bho Luath Press, 100 Dàn as Fheàrr Leinn, 100 Favourite Gaelic Poems, deasaichte le Pàdraig MacAoidh agus Jo NicDhòmhnaill. Agus cuide rinn airson innse cò choisinn an duais, tha Julie Fowlis. Halò a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu dòigheil. Tha mi air leth toilichte a bhith còmhla ribh a-nochd airson na Duaisean Litreachais 2021. Nis, b' e Ruairidh MacThòmais aon de na bàird as cliùitiche san 20mh linn, agus am measg iomadach rud eile a chuir gu mòr ri litreachas na Gàidhlig. 'S mar sin, tha e iomchaidh gu bheil an duais airson bàrdachd na ainm. Agus tha mi toilichte innse dhuibh gu bheil Duais Ruairidh MhicThòmais airson an leabhar bhàrdachd as fheàrr a' dol gu 100 Dàn as Fheàrr Leinn, deasaichte le Pàdraig MacAoidh agus Jo NicDhòmhnaill. Mealaibh ur naidheachd le chèile, a Phàdraig agus Jo. Uill, tha sin dìreach iongantach. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil seo a-rithist, mar a thuirt mi, tha seo mar urram airson a h-uile bàrd a tha san leabhar, agus gu bheil e dìreach cho snog gu bheil bàrdachd cudromach ri na h-uiread de dhaoine a bha toilichte agus deònach am molaidhean a chur thugainne, agus gun robh iadsan a' sealltainn, uill, tha an dealan seo cudromach dhòmhsa nam bheatha. Agus tha e a' sealltainn mar a tha òran agus bàrdachd agus dàn air a bhith cudromach dhuinne mar Ghàidheil fad nan linntean. Tha mi a' smaoineachadh, is bochd sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil na leabhraichean aig Niall agus Crìsdean cho math 's a ghabhas, agus ann an dòigh, tha mi an-còmhnaidh airson gum bi bàrdachd Latha an-diugh, bàrdachd le bàird a tha beò a' brosnachadh agus a' piobrachadh agus, dh'fhaodadh nach b' urrainn dha a bhith a' trì-phàirteachadh, no co-phàirteachadh ris a h-uile duine. Dìreach a' sealltainn gu bheil bàrdachd Latha an-diugh cho cudromach 's a bha bàrdachd an 20mh linn, no an 18mh linn, no gu dè bhiodh ann. Agus gu bheil e cho math 's gu bheil bàird againn a tha a' sgrìobhadh rudan ùr tarraingeach doirbh Latha an-diugh. Ò, mo chreach. Uill, sin naidheachd mhòr dha-rìribh a tha sin. Agus, uill, cha b' urrainn dhomh a bhith na bu toilichte, toilichte am bonn fhìn airson Pàdraig agus cuideachd airson foillsichear Luath. Chan eil fhios agam dè 's urrainn dhomh a ràdh a bharrachd air sin ach taing mhòr dhan a h-uile duine. Bha mi dìreach airson ràdh cuideachd taing, chan e dìreach ris a h-uile bàrd a tha san leabhar a thug cead dhuinn na dàin aca a chleachdadh, a h-uile duine a bha an sàs ann am pròiseas a bhith a' moladh bàrdachd cuideachd, ach cuideachd an Luath Press gu h-àraidh, Gavin MacDhùghaill a bha a' toirt taic dhuinn tron a' phròiseas air fad agus 's e beachd aigesan a bh' ann agus a h-uile duine a bha an sàs anns a bhith ga chur ri chèile agus ga chur ceart ann an dòigh, agus cuideachd am panail a thug taic dhuinn, Iain MacEòghainn, Dòmhnall Moireasdan, Eilidh NicCarmaig agus Mòrag Anna NicNèill, agus gun obair na h-uiread de dhaoine a bha an sàs ann aig Luath agus air a' phanail, cha bhiodh an leabhar air a bhith ann idir. Uill, dh'iarraidh, cuideachd Jo, 's e Jo a rinn a h-uile sìon airson an leabhair, cha rinn mise mòran idir. Agus cuideachd, feumaidh mi taing a thoirt dhan a h-uile duine a chuidich sinn le bhith a' deasachadh an leabhar, tha an duais seo dhaibhsan cheart cho math 's a tha e dhuinne. Agus cuideachd, taing mhòr mhòr gu Comhairle nan Leabhraichean airson an taic a chuir iad ris an leabhar agus am misneachd a thug iad dhuinn aig a h-uile ìre, faodaidh mi a ràdh. Tha Roisin ag iarraidh gum bi an taghadh dìreach a' crochadh air na rudan a bha a' còrdadh rim fhìn agus ri Joe. Agus leis sin thug sinn cuireadh dha na sluaigh air fad am molaidhean a chur a-steach air na bàrdachd, air na dàin a bha a' còrdadh riutha, a bha cudromach dhaibh, a bha iad air a bhith a' dol air ais thuige triop 's a-rithist tro bheatha. Agus an uair sin bha panail againn a bha gu math sgileil agus eòlach, Iain MacDhòmhnaill, Eilidh NicCarmaig, Dòmhnall Moireasdan agus Mòrag Anna NicNèill, agus thug iadsan taic mhòr dhuinne dìreach a bhith a' cumail an àireamh sin de dhàn agus de bhàird sìos faisg air a 100, agus mu dheireadh thall, 's e mi fhìn agus Joe a bh' ann a chuir iad ann an òrd agus rinn an taghadh mu dheireadh, agus ma tha dad sam bith air fhàgail a-mach, uill, tha sin a' sgur mi fhìn agus Joe, chan e air duine eile, agus tha mi an dòchas gu bheil rudeigin anns an leabhar sin a h-uile duine co-dhiù. Uill, bha siostam againn, aon de na rudan a th' annasach mu dheidhinn an leabhair, cha do choinnich mi fhìn agus Pàdraig anns an aon seòmar aig àm sam bith fhad 's a bha sinn ag obair air, a chionn 's bha sinn fo ghlas leis a' ghalar Covid. Leis sin, bha sinn ag obair air post-dealain. Ach fhuair sinn taic bho BBC Radio nan Gàidheal cuideachd ann a bhith a' sanasachadh gun robh sinn a' lorg agus chuir daoine a-steach molaidhean thugainn, agus a bharrachd air sin bha panail againn de dhaoine a tha fiosrach mu bhàrdachd, agus bha iadsan an sàs cuideachd anns an taghadh. Ach aig a' cheann thall, tha mi a' creids, 's e mi fhìn agus Pàdraig, agus faodaidh mi ràdh gun robh sinn an ìre mhath air an aon ràmh, chanainn, co-cheangailte ri co-dhiù 90 dha na 100 dàn a tha san leabhar. Agus 's dòcha gun robh beagan deasbad againn mu dheidhinn an fheadhainn eile. Ach aig a' cheann thall, rinn sinn an co-dhùnadh, math no dona, 's gu bheil e, agus cha deach sinn a-mach air a chèile. Meal ur naidheachd le chèile, a Phàdraig agus Joe, abair stòras luachmhor de bhàrdachd, agus ar taing a-rithist do Leabharlann Bàrdachd na h-Alba. Agus tha sinn a-nis a' tighinn chun na duais mu dheireadh a th' againn a-nochd. 'S e sin Duais Dhòmhnaill Meek airson an leabhar neo-fhicsean as fheàrr a nochd thairis air a' bhliadhna a dh'fhalbh. Seo agaibh an geàrr-liosta. Bho Acair, Eachdraidh le Càirdeas is Cridhe, Ainmean-Àite, Ceann a Tuath Leòdhais, History with Heart and Soul, The Place Names of North Lewis, le Comann Eachdraidh Nis agus an Dotair Rachel Barrowman. Foillsichte leis an Association for Scottish Literary Studies, Dràma na Gàidhlig, 100 Bliadhna air an Àrd-Ùrlar, A Century of Gaelic Drama, deasaichte le Michelle NicLeòid. Agus foillsichte le Comann Litreachas Gàidhlig na h-Alba, Iain MacMhurchaidh, The Life and Work of John McCrae, Kintail in North Carolina, deasaichte le Màiri Sìne Chaimbeul. Agus còmhla rinn airson innse cò a choisinn an duais, tha an cleasaiche Dolina NicIllFhinnein. Feasgar math dhuibh, a chàirdean. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile dòigheil agus gu bheil an oidhche a' còrdadh ribh. Tha mi toilichte a bhith còmhla ribh gad fhaicinn air-loidhne à Dùn Èideann agus 's bochd nach robh sinn uile còmhla. Co-dhiù, tha farsaingeachd de chuspairean air leth inntinneach a' nochdadh air geàrr-liosta nan duaisean airson neo-fhicsean na bliadhna, le rannsachadh air eachdraidh-beatha, ainmean-àite agus dealbhan-cluich nam measg. Tha rud ann dhan a h-uile duine. Agus a-nis, tha e na thlachd dhòmhsa a bhith ag innse dhuibh cò air Duais Dhòmhnaill Meek airson an leabhar neo-fhicsean as fheàrr a bhuannachadh. Gabhaidh mi leisgeul mionaid gu fosgail mi a' chèis seo. Bidh sibh uile air bhioran, tha mi cinnteach. Bidh, ma-thà. Cha toir seo fada. Seo sinn. Ò, an toiseach, àrd-mholadh bho na britheamhan. Agus 's e sin Eachdraidh le Càirdeas is Cridhe, Ainm an Àite, Ceann a Tuath Leòdhais, le Comann Eachdraidh Nis agus an Dr Rachel Bowerman, agus gu meal an naidheachd oirbh gu dearbh, tha fhios agam gu bheil Comann Eachdraidh Nis a' dèanamh an t-uabhas obair. Agus tha Duais Dhòmhnaill Mhìc airson leabhar neo-fhicsean, Dràma na Gàidhlig, 100 bliadhna air an àrd-ùrlar, agus gu cinnteach saoilidh mi fhìn gur mi a bh' ann. A Century of Gaelic Drama, deasaichte le Michelle NicLeòid, agus mo bheannachd ort, a Mhichelle, 's e obair mhòr a bha seo, agus meal an naidheachd air a h-uile duine agaibh. Chan eil aon duine a bhuannaicheas ach a h-uile duine agaibh, agus cumaibh a' sgrìobhadh. Mar sin leibh, ma-thà. Oh no! Ah! Wow! Ah, mo chreach, tha mi air mo dhòigh sin a chluinntinn. Agus chan ann dìreach air mo shon fhìn, ach gu dearbh airson dràma agus airson a h-uile duine a ghabh pàirt agus a tha a' gabhail pàirt ann an dràma Gàidhlig. Dìreach anns an linn seo, anns an linn seo chaidh, tha iad air obair sònraichte math a dhèanamh, agus tha seo, tha mi an dòchas, ag àrdachadh cliù dhaibhsan agus cliù an nòs-sgrìobhaidh agus an ealain seo. Tha mi air mo dhòigh. Uill, gu dearbh, tha mi airson taing a thoirt dha na sgrìobhadairean uile a sgrìobh na dealbhan-cluiche sònraichte seo, agus an fheadhainn a sgrìobh dealbhan-cluiche nach eil anns an leabhar, na cleasaichean, na riochdairean a chuir na dealbhan-cluiche seo air dòigh air feadh Alba, air feadh na linn seo chaidh, agus gu sònraichte tha mi airson taing a thoirt do ASLS, an Association of Scottish Literary Studies, a dh'fhoillsich an leabhar agus a thug taic dhomh ann a bhith a' toirt an leabhair ri chèile. Uill, bha e gu math doirbh taghadh a dhèanamh, feumaidh mi ràdh, agus bha mi airson a bhith farsaing, a' dol air ais gu toiseach na linn, agus tha na dealbhan-cluiche bho thoiseach na linn, tha iad car coltach ris a chèile ann an dòigh, ged a tha cuideachd, tha feadhainn gu math eadar-dhealaichte ann, ach bha iad gu math mòr air a bhith a' sealltainn cultar nan Gàidheal mar a bha e aig an àm. Mar sin, bha mi airson dealbhan-cluiche mar sin a chur a-steach ann. Ach an uair sin, uill, bha e gu math doirbh agus tha fios gun do dh'fhàg mi sgrìobhadairean air leth às an leabhar, agus tha mi duilich mu dheidhinn sin, ach cha b' urrainn an leabhar a bhith mòran na bu mhotha na tha e. Ann an dòigh, thagh mi bho mheadhan an linn, thagh mi cuid de na dealbhan-cluiche a b' fheàrr leam fhìn, ach rudan a bha diofraichte cuideachd, feuchainn ri sealltainn do dhaoine cho beothail, cho math 's a bha dràma bho mheadhan an 20mh linn. Agus an uair sin suas gu cha mhòr an latha an-diugh, bha mi a-rithist a' taghadh rudan a chunnaic mi air an àrd-ùrlar, oir tha e gu math doirbh dràma a chur air pàipear cuideachd, agus bha mi mothachail air sin nuair a bha mi a' dèanamh taghadh ciamar a dh'obraicheas seo air pàipear, agus tha sin doirbh, oir tha mi an dòchas nuair a tha daoine a' leughadh nan dealbhan-cluiche gun cuimhnich iad gun deach an sgrìobhadh airson àrd-ùrlar, 's nach deach an sgrìobhadh airson leabhar. Ach, yeah, bha taghadh gu math doirbh a bh' ann, agus mar a thuirt mi, b' urrainn dhomh tòrr a bharrachd a chur na bhroinn nan robh cothrom agus cothrom sin agam. Meal do naidheachd, Michelle. Abair gu bheil còmhdach an leabhair tarraingeach agus tha, agus na tha na bhroinn. Agus a-nis, airson nan duaisean litreachais 2021 a thoirt gu crìch, seo agaibh Catrìona Mhoireach, Cathraiche Chomhairle nan Leabhraichean, le facal às an dealachadh. Halò a chàirdean. Tha e math a bhith còmhla ribh, agus tha mi an dòchas gun do chòrd na duaisean litreachais 2021 ribh uile anns an èisteachd. Joy, Mòran taing gu dearbh airson a bhith gar stiùireadh gu seòlach tron a' chuirm, tha sinn fada nad chomain. Bu chaomh leam meal-a-naidheachd a chur air a h-uile sgrìobhadair agus air a h-uile neach-deasachaidh a choisinn duais. Tha mi a' tuigsinn gur e fìor dhùbhlan a bh' aig na britheamhan am-bliadhna a-rithist, agus tha mi airson taing a thoirt dhaibh agus dha na tagraichean eile a chuir an cuid obrach a-steach chun na farpaisean. Agus tha e cho misneachail cuideachd a bhith a' faicinn ainmean ùra a' nochdadh ann an litreachas na Gàidhlig. Tha Comhairle nan Leabhraichean an comain an luchd-maoineachaidh, 's iad a tha a' cumail taic airgid gu cunbhalach ris a' bhuidheann, gu h-àraidh Bòrd na Gàidhlig agus Alba Chruthachail. Agus bu mhath leinn cuideachd taing a thoirt do Chomann Gàidhealach Lunnainn, Leabharlann Bàrdachd na h-Alba, Acair, Dùghall Meek agus teaghlach an Ollaimh Ruairidh MhicThòmais nach maireann airson taic a chumail ri na diofar dhuaisean a chaidh ainmeachadh. Tha sinn cuideachd a' toirt taing dha na britheamhan agus dha na h-aoighean sònraichte a bh' againn, agus gu seachd àraidh dha na foillsichearan a chuir leabhraichean a-steach chun nan duaisean am-bliadhna. Agus gu dearbh, tha 18 mìosan caochlaideach agus doirbh air a bhith agaibh agus tha sibh ri ur moladh gun deach agaibh air na leabhraichean àlainn agaibh fhaighinn gu clò. Tha mi airson taing mhòr phearsanta a thoirt do sgioba Chomhairle nan Leabhraichean fhèin, an dà chuid airson na duaisean litreachais a chur air dòigh, seo an dàrna bliadhna aca anns an riochd a tha seo, agus airson an cuid obrach thairis air a' bhliadhna a dh'fhalbh agus cùisean air a bhith cho mì-chinnteach ann an gnìomhachas an fhoillseachaidh. Chan ainmich mi a h-uile duine agaibh, tha fhios agaibh fhèin cò sibh, ach tapadh leibhse gu dearbh. Agus taing cuideachd do Todd Weller airson an obair a rinn e còmhla ris an sgioba ann a bhith a' tarraing an fhuilm a tha seo ri chèile. Mu dheireadh, ceud mìle taing dhuibhse airson a bhith còmhla rinn is sinn a' comharrachadh an sgrìobhadh as fheàrr a th' air tighinn am bàrr ann an litreachas na Gàidhlig air a' bhliadhna a dh'fhalbh. Agus dìreach às an dealachadh, thuirt mi seo an-uiridh, ach canaidh mi a-rithist am-bliadhna, le dòchas gun tachair e an ath-bhliadhna. Chì sinn sibh aig tachartas beò, tha mise an dòchas, an ath-bhliadhna aig na Duaisean Litreachais 2040. Ach an-dràsta, mar sin leibh. Meal-a-naidheachd oirbhse a fhuair duais a-nochd agus 's math a rinn sibh uile. Agus ar taing dhuibhse a bha a' coimhead air-loidhne, tha sinn an dòchas gun do chòrd a' chuirm ribh agus gum bi sinn uile cruinn còmhla a-rithist le tachartas beò aig Duaisean Litreachais 2022. Oidhche mhath leibh.